kill. First blood. Ikuti aku! Tolong aku! Double kill. Ikuti aku! Maju! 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 Tolong nyalakan mic. Hati-hati! Ikuti aku! Hati-hati! Musuh terlihat! Hati-hati! Kenapa, guys? Hati-hati! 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 Kerja bagus. First Double blood. Kill.
Hati-hati! Musuh terlihat! Hemat uang. Tolong aku! Hemat uang. Sabar! Maju! Maju! Sabar! Maju! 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 Musuh terlihat! Maju! Maju! Hati-hati. Maju!